Anımı anlatıyorum. Ben bir gün kuzenlerimde yatıya kaldım. Ancak bende kuş korkusu var ancak. Kuzenlerimde de 5 tane kuş var. Neyse yemek felene. Yedik oyun oynadık. Ve yatma vakti geldi. Neyse herkes yatağına gitti. Beni de kuş aynı odaya koydular. Gece 2 gibiydi. Ben aniden kuş sesiyle uyandım. Ve üstümde kuşun olduğunu gördüm. Öyle bir çığlık attım ki herkes başıma geldi. Rezil olduğumu fark etmiştim. Ancak çok geçti ve olduğum yerde zıplayıp ağlıyordum. Amcam birden bana bağırdı. Çünkü olduğum yerde zıpladığımda kapı çaldı ve amcam kapıyı açmaya gitti. Geldiğinde çok sinirliydi. Deva mean 35 like. Berga bone our music news.